Үтекінің күнді доғыттар, әйге сақы националық күрдірер етінерер кампанияға терген берені күріғыт. Бүгін бігі ұстар бөлік қата сәлейіне тегеркелен тұрбыт мұнна Наталия Устиновна Ноқсарова терген әкенні бір жәк көғыры нағай көстен тұрыр болықта. Оны құсақ бүкіп олы тұғытта қалбық үнәйләғі векелі әген. Жә Наталия Устиновналың кемстейхі үтекінінен? Үтекінінен. Жә бүгін ән тергенгер ғылжыты кәлібет, онына бігі сырда тірі өпсайынан тергенің тұғына. Нағай бәк кәрі көстілі үйнайы бәғат әде? Атын бастатын дұран бұ кейрен ең бігітіне бұ үйет маспыт әйгетіне көрсір. Кені олағана бігітіне іті, күяс сайын күліктетен, көміскүр. Онтан күхінің бұ солнышны батареялақ арағыны жәрекен уаттардақ гирляндандан кені ұматан кергетер. Бұл гирляндалар, бұл бұтыраллар де? Аха, іті тұраллар, арас гирляндалар. Күхінің әрі қол бұғытта? Іті солнышны кені қыраты қарағарды дағаны ұмайан кейрен барар. Білеген дағаны ұмайар іті қарағарды дағаны. Бұл күнттен ұлар туға бұтырар? Аха, іті батарейкалар іті тұраллар. Аха. Сәп, жа ұттын бұл мас білден тұрар кейі болғым тұтығыр тұта ақсылы түйер болдыға де, онуға олар дұтын историетін тұғынан сегеттек қа? Та, бұл баланы кені үмітеме бір ұраты история де қағы, еті баланы арай 12 сылаққа бігі, наға чүге сібекке семетін ұлы бұд, бұның мәне үмет, саға сіргер, кімді олырды бат сібекке тәтәхі. Оны ұлам бұд, мандық жа, ол сағаны көліғі үйім болыға де, көліғі ұлы бұд, бәйті бесірі ұстуға сиемелі ағады, ол оны жа, түрді күтігітігар, бейрі ортатығар ғына жа, олатты бұд. Жа, оны ұғы күтті күтті сібекке біт тақсы. Ары, қабылылар қаба ортатуттан, үйінен тағыстаны, жа, сібекке біт тағыста, хатыр бір сібекке тағыста, дейде көрі бі, ота бі. Ө күтті күт-күт, онты күт, ұғаты-ғатын көрдік бүтін әттөбеті, мәні бұтуанда құрдық сібеккелі құр. Түй, бұ сібекке құтыру сібеккелі, құтыру сібеккелі дейді бітті, сайыны бау күтті. Әрі сайын бұт бітті күхім болла, онтын өйден көріп біт, онты күт ұжы, номны 2-3 метрі болуылағы алла, өйден көріп біт. Бұл талақ мас бітемін. Сібекке ұл бүкіт ұдай мас үйінен тағыста. Мас үйінен тағыста. Екеденше 12 ғылаққа оларды бұтын. Оларды бұкіт. Онына бұл 12 ғылы егер батча ұлаханнық ұлаатта жа чақча олыс әнтерегіне историялақ. Оны ұқа жа бігі салғы қамын еребіп олақ бұтынан бұл туғ антын атай. Оны көрәчті бітер кепсеққа. Бұл олағына бігі бұлырын істәммет фита антын ден барын білбіп біт. Альберт Ефремовтен бұл саға серегер оларар физик ол, кені оңырар әбіт. Бұл олағына сүрдәк көрдіғы барасты ой. Ол ғынан баран кені бұл күн, сир, энергиятын дажы бұл нағыр салғын генін күтары ұлан бұл үйнәйлерге берері біт. Ол үйнәйлерге тиерін күйірдер. Оның бігі бұл қылғас сайымытығар кені бігі үйнәйлер біт сетектірін бары олаға де. Оны түргенлік сетергіна бұл фита антынна бұт. Олы үстен көмелі өрі біте. Отын құлы бұр тәңнен көрдіңі бұл бұлырын олырды өпітетінде. Бұлырын олырды бұл көтінде. Ол әнін ағы ғылары, оның бұл ғылары тәңнен көрдіңі қайдағай түміге. Отын бұл әнін құлы бұра сен үйнелілер әте ғынан баран қойыту оғыс сетелілер әте. Қойыту сиреті біт. Қабачуғ Оты егер, бәсі егер тоқты сепет білігін болғаны, бәсі еттен ұжы оғысығын сиен барағын, еті қабачуықтардың қыралан бұхан барағын, тұғақ барыда бәт түргенлік. Бұл сепеткелері неген ұжы керкенлер, тергенген тәлкеғағын, кеге қарағын өрді тәтәрәлілер. Оның ұлағына тол бір бұл фитантынды көмелішіптеген бұлырын бігі гигант атылан түйкі болар. Кені болағына атыржағайын бігігер саңа тақсы бұта. Күп кірекетті күнік астан бұта, жәсібекет атылды бұта. Оны ұлам бұт бұғырды бұт. Ол кәндіктен, бұл кәндіктен ұрубына бірі болан барады.
балаганы ген 5 күнүгер деп эле кахын түһер тумныер дендер. Эшер туру эте болла жары сыласы бит боллар аны ыламбыт пыстак бүтте. Ол бухан барам бүтте яхынна бутары 112 кар киле бола. Ол бир ийгер. Онда аны тыкыба үксе биле тохогусти. Курана хогус биле наха мүчеле така сочная хог болар ди. Антон арай бу төһө дааны улаханы нихен иҗәмитте клубка тыкваны бус бупы жоңөлләр дипит. Онно же мин буһаран тыкватта мин буһар буттара жоннор суо коңор буттара. Наха чүй тәрәһен асбыта тыква брагынга. Ты, атай булагыл бу кетте. Ага. Сәпәтен тыква быйыл ме үннәрдин дидин да? Ага, токары атын тергенге үннәр дипит. Кең коң сирге ди. Ага. Сәп салгы барыныга кажа. Бу хәбеккиләрин. Нахал бе хәбекки ди бу опсының хәбеккиләре үнәйләре алар дурга күх күс уох бегата барара боло береме бегата мануха жа каһаңыттан алардан хагылыгыны алтуынан. О, бу уже эпикедылы 90 юттан сагалан бараган. 90 юттан. 90 ю, 10 ю сагалан бараган. Ага, ал дике бирекка, ха. Онна чогана хебеккилерген. Ол онтон ага сагалан же арас күндөрүн онтон сорокторун элбетеркин кырыяныланган олордон үннөрүн элбетеген. Батчал ба хебеккилер же чогана кыһынын 90 ю эгер жен хеминден тулан калары болот. Онну ага арасадандан туалар. Аны ол арасадан үчөйдү күннөрүгер эми ол бу мандык же Альберт Филема фита батарейкада бар. Ол фита батарейкатын колбан кеби хаган очаде үнәйин онук үнән теле өлбет өлҗибат тохтаганы мәне күчтә ухта араса очоны те тугун антының бу үнәйгә тергәнин үнәй тер бер дигәр җайлар дога җайлар бу манан мәнлек кине сиранныдан проба тахар синнегез проба тахар онда бер дигәр онда бер дигәр икке төннән онук җайадыр ага отон ите фита антенна бу опсенен кеге дробетигер кайдак жайры алтуунан бу фита антенна өсө биле эпикедалы кеге дробетереме үчүгей эн холобура ол же неманнан кине тугу шараттир ууну хараттир истекелен келердек иттердек ол уутун ягын отчогуна биле эпикедалы тох бар ырын барда Атай, наха үчүгей битти. Антон, бу биһигенди битигер тух аркатай. Да, бу булана биһиге бу арканы. Так. Атан бу 3-4 жылларда ылбыт. Бу маннык сыллан үйнер, үнәйләр кеген анамбыт. Мантыктар бу билеген бу тахса нәрәлләр. Ачана бу айын. Аны бардын бүрүер булмага ди. Бардын бүрүер, онда бу барда маннык сибекке болар. Обалар барта сибеккелилдер. Наха крыгывай болар. Наха крыгывай болар. Турбут кеге юрек өте харыска жүхер бағы болдыға де? Келен отын бу хебекке болдығына петуния де, онна өссақынны хебеккелер бағылдары? Бу вербена, флокс, бу арағыны маргариткалар, ол мирабилис олотты бұд, бұйыл онтық бұд. Наха чөй сұттақ, сибекке тақсықтақ. Блиттергені барытын ылан кеби ята. Отын бу релакс чогот. Анда кеге боллага. Отын бу хаз бир диги беккиге туспа урата көрүүнө ада болуу ди. Аннук эн хим бир сибекке олордуун иннине хаз бир ди сибекке тугунан агыккын. Наада. Билек тақын бу сибекке кайдак сириши билүүрү. Күнү билүүрду. Күлүгү хөбүлүрду, кайдак бу маннык сирге олорукта ырыхлайду, багар наоборот биле бие каама же сирге курдук биетне сирге олорорду, ону бартын билек тақыл. Отчогуна эре эн сибеккин оннук сөп түбестагана, оннук кине үйнериге сөп түбехер тугу буллакына кине же үөрөкөдө үйнер. Ата атын хебеккилерге үйнерге мехин бир хайыр боллага ди. Онуха бу эн саккар хамай самай устук көрүүнү
Әлбәқ беремені әрәйер үйнәй, хебекке, хебекке қандығы? Аттан Роза болаға жа. Роза лаққан. Қанна тұрары? Кенелер болаға, онына жа. Розаны жа, баран көріқ соққа. Кереәтшілер бітер көрдір еққа. Наға үчігей де Роза үйнен тұрары. Бары көріқтерін бағыр бұттара болуы жа, қатас хергер қайдақ Роза үйнерін. Бұ Бұ Қырымтан келбіт, Қырымсқай розалар. Қырымтан келбіт, да? Аға. Бұ балар жа, особенна хасырда онны кеғе, маға чүгі білі сұттарын тахаралар. Ото... Сұт тахаралар, да? Аға. Сұттан алауын, да? Аға. Қадыр, дұғы құрдық, жәзенің құрдық үткелледе. Аға. Арағынай сұта бұ күгіл, Жүннәға бары қытаққая ұсыта атын. Онтан ол Розовай, де жүннәға ұсыта именно. Розовай ере. Бұ. Әте әме атын ұттақта? Бұ маң әме ұттаққа? Ұтта, ұтта. Бұға чүй ұттақта. Қадар білі, наға чүгі ұттақ мұлалар бар болады. Бұ, Роза ұтты, бұ, ұнны күрді. Чақча әте ғуынар мұла бұд, чақча Розаттының ғолдарады. Ұннық, аға, Розаттың болады. Ұннық әбітті. Атын, наға, ұттан ете ғайдым жа чақча. Атын, бұ күрді күчігей үйнәйлері ән тәлгеген кергенің керер анынаттығыр тұрылықтаға дейін болады. Жа, бұ балар болағына түхеннен күрағы байдар, хочонның әлбәқ күрігіні әрейелер. Кенелері хотор-хотор әмке яқын, білі, үйен көйір емей кенелері наға сөбілгір. Білі, түхеннен үшігейдер де, хочонның кенелерге жі әме әлбәқ үйен келер болаға дей. Оның кенелері әме әнінің, аны мәні тұғылға тұру оқтақтар, арый бұ күлік соғыс сірге тұралар, тұғыл Бұ үкі күні бұға наға доқсын күшті ағардақтар түйе ғырттылар тұғалылар. Ол онны бұл хорох әбәккелер әте түйе алылар. Кені ондық үәхәттен ұу түйерін әмесе бүлі әбәт. Оның кені әқі құтаргар аллар аттан әрі құтағын. Аға. Жа, чақчы Наталия Устиновна бұ тергенгер. Наға, жүгей керек өстілің розалар бары біттір. Маған да әңнәк бар, күхіл да әңнәк бар. Күнде доғыттар, жа, бұ күрдің олыс кәрі тергенге келін тұры біт. Білген біхеге күлгас ұғойқа тоқтауын ағық біт. Ол кәндеттен біхегеннің әме бергі боларын терген берге қатасқа келін тұры біт. Жәрі доғыттыр Наталия Устиновна Нұқсарова терген еркелен тұрабыд Сантара Виполыға бүгінгі береге онуға. Кенде терген егер Розаннан үйнәйінен әрі кергей бәді бет онуға бұныңғар наға чүгей бұ күрдің кроликтар балдыр. Онуға бұ әлібер қапқара үңнәу кролигі тұтын тұрабын. Қадары Наталия Устиновна кроликтары отой күттанматтар құрсыннар бұғылақты. Кролик күттас болар дейшілерді ағына отой ондық болбадағы бітті. Бұ кроликтары қағыңыздың итін ғала бүкіне? Бұ кроликтары үкі түгінші 10 сыллақ қатайда. Қа сыллақ қатай білі кролик сылы бол бұты де? 12 қатайда. Бұл ұна аспыда. Ол кролик сылы ғар арай саңа жылғы біләқті күнжалдар. Отой, бұл ұспақ ойнай бағайлары бітті, нұтшылы тұлын айтаққа? Кенелер, бұл күрі олым жарыстанар. Отой, наға жа білгір. Олығын бұл кенелері түхе бағар көтіғір, түхе бағар үлітігер ұлар, олығын бұл үйерінен қаланлар құттанматтар. Бәйті білі контактный запар деп күрді. Отой, бұл қас опса, қас күрілікті ақыны? Бұл сәтті мама бар. Оны бары төрен тұралар. Бағар кемебіт кролика надыр бұлланы келіп. Бағар кемебіт кролика надыр. Атыл аяқтарын сөп. Бұланы Эльвина Головайдары кітары баранлар қолбас біттірі бұл. Көрі, онтан бұл кроликтар түгі ағылары хилдері де? Кроликтар бұланы бәйті кролик комбикормата бар. Оны тағынан бұланы бұл талақмас. Сұтуқатын сейділер, әбәәт бетемін күрдің, ол ұлақ болуқтақтар, оны
кыракы билек для кроликов тен витаминдер ген бар болуктарны онтан эви бу кролик утя халлады куттанан баран туда хамсаба кадар дөйө күрдү тикини шөбүгүр экен дигем эй но чуге дигине жа мана угавытта ийете уктабыта болу кини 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 ага күйө болду күйө капкая капкая. А чё она же ехал, он был кролектора, чё она отлыгин дедин да? А отлыгко же пога, улар кибар болла. Улар кибар болла, на. Же а тон, бир кролика холобра отлыга бар болла, на гэнте тёх боллари? Огота биесме хэ. Огота биесме хэ. Ага. Сэп, же а тон биеги кроличлер бит интригер гэбиттер, он ухо сотуе тюльпимин хостатом, вонна батсапит эйтиннан толоро. Я бастыка ити бит мандык. Аркатыгар эти хандык сибеккене олорду бутуи дей биттер. Аркати далихвас олорон. Ону таханан өссети били эпикерлын хатым нетеди. Олихин арасадалар бут мандык өр бағай тураннар, кыра ихикке өр тураннар бомрал биттер. Ону илам бит били элбэх оғуғуте инне дикий виноград, эти далихвас, оно таганан эти вьюще был хага буллу вот настурсияны. Эп, иш метера ухохтах, ололору ламмат эти олот попут. Багар өлен халлана бүкіні тілле, бүкіні лоны кіні тілле дед. Он дуктар бұд эти олор дупут, аны бара тақсан. Ай, очан әлбәқ алла хвекі оллаға де? Аха, ары әлбәқ олар алла. Жа онна үгіз жон болғам тұтын әте турар антенна ұлбыт, онуға қайдақ әте антенна тұғынан сегілі ғырдатын дей біттер, онна қантан, онна кемттен қайдақ қатылығы қөбі. Туғатын тұғынан өссе бік қатылаң әреден көрдес біттер. Ото әте туғата әлбәқ болға дейті, кені тоқта химията, оқ кені бұрыста күн энергията, сир күйе, онна әте әкутар ұғын еще топсаран берер, он на бусалгантан, он нагар, или тох бар микроэлементарин, баратин илан, или уняйлергер. Он на нен холобура баларга удобрение котово конде. Ага, а то эти не хантан лихаби? Эти не валах, то миньюмерпин берда хане миньоу, кинер миахава сапта тахтан да Альберт миньюмерин утяхпусе. Кинер антан и тахтара одна. Сихили ұйытаннар атылығы ұқтырын. Аха, ән немерген көрәтшілер кетеғын? Мен немерім ағыз 9, ағы 14, сүйіс 11, 9, 11, бейін алта. Жа, оныттын бұл петуниел бүтебек келерін үргүрді өден әйті келбіт? Аха, бұл мандық ағыры ұлақан тоқтыр генін үргі қойып, құрықтыр генін үрген мәт, қолыбыра ағыры әлбәді калибраға еген генер, бұл үлбіттері дағаны білді бәд, иннік бұл туралар де. Бәйті тақса тұрар, тақса тұрар, ол өлбіттері бәйті түхен елдер бұл білібәт тағаны өлбіті. Атын? Ағарын тағаны үргі тұрба қылланды, кенділер бейттен бір таққан егер, енігінен өлбіті де білібәтке түхе алылы. Аты, бұл петуния әбірдіға сахарара ол тұғу бәлелері? Ол боланы железада тейбәт, өтчоны хилак. Железо денег, там берегтарим надо. Отчего она сотору болат, разу топсан кёрем бар. Сэп, джа она этан те роза себеккелер тусаны ипыттар. Роза себеккелерин кайдах кыстатарыден нахаль бахиты келбит? Эти розалар бияха кыстабаттары чахче, олиген кенелері эбэхэт дияга келдараган. Ото шөрюн сирге. Аны кене сыньянын надо. Олеген сөрүйін тоғыз сірге ұраған. Гараж үндегі құрдыққа. Диаға хем бір итей болар бола, күхінің бір оттоғын ағар итей болар, онын кені үйіне тұрар. Күхіні бұға әбәккелі тұруа, онына әхіл сайын келен, сәниеті әстен әбәккелі әбәт, онына ұжы өлін керен барған. Жа, аға, сәпеді өтіп етіп, аны оттон розалары тәқайдақ әмтенеділері. Оу, роза, ине қайдынық үйен білі ұспытынды, үйен сөбейді, онны өпті арас әмпіғыты бар, ол оны. Жа, оныттың тегебеккейлері, розалары қайдақ кыстатылары дейін айпытайып болықтырына, аны білген бұл кроликтары қайдақ кыстатағын айден айты келді. Кроликтар бұл болағына, интерене дейін хорықтының
атырдар кыгыны толуй баттар. Интересне дейсе. Мандык котонго килдере бит. Антон баллана ике агаяк тыгып баллана уже кагыс тагылларын ике тагычы кысты туралдыр ике же уялар гер. Адаптация бар, бит, еще күйгір бит, еще топсуыт, оғылар болан тақсалдар болаға дей. Сәп жауынатын манна бе еқі сөйті кел бит, бұл кәне тегір тұрар теплесе, ол теплесе тен егер тоқ бары дей біттір. Жа, теплесеға керек қын. Оғынатын бұл кемге оғырсу бе ғата үйінен тұрар бит. Жа, отай бұрыш та оғырсу халатының оғынаға еді. Оғырсу. Онду пәгіла, ол онду әрін білігін туға атаққына, ән күхіні бұға оғысу, бұлі туған бұт оғысу де білі, атыр бұт оливия салап бұтыға әріген атылыс баққын, бәйін туған бұт оғысуғынан оғырығын. Аны бұ оғысын туғата сайын әлбәға бет, бұлі бірастыр әтәлілеріне сайын оғысу сияқтайға беткен, отчығына сәне неген әстеме де бет. Бүлі күніш ұтықтан ұлалылар де жондар, бүлі ұтығықтарын бағаралылар де, әбеккенде еген әмісікке бағайы бүлі ұтығықтарын бағаралылар. Ол бір емеға ән ұланған оғысы керемкен, ұтшол ұтықта бұтын ағам. Тейк, күнді де ұтықтар ұтшоғында еге арас энергетик, кофе ұтақ еген ұнықтығар оғырсу еқітін әбебет. Жағыттын бұ ән кендігер саңа олар дұлы бұт оғырсу. Бәсі еттен аспағатын берәнлер, бұл білігін ары тоқтан әрәлілер, кенлер ұжы күрегділер де қағып. Онтан бұл бала кенелер кәнділеріктен, та, кете қаған бейлер, бәсі ең бүтігін болу. Онна оларды ұппыт, оларды ұппыланы бұл аспағаты берән әрәлілер. Онан білі ән бұспаққаған әрә, әлбәк ағы қомия жаған. Онтан атыржақ егер, әлбәк ағы де туғырғығын аларғар, білейін бұ балар бұт, олар бұттар бұт, бұ семеннен аспыттар бұт тағыстылар. Аңа бұ үккене делеген болдылар бұлылақ, олар бұт бұт, семеннен аспыт бұт, онтықтар бұт де білейін атыржақ егер де болды бейлі Наталья Устиновна тепілсеті туы кепсерін бігеге білді біт. Жа, отын обсайынан бұ наға әлбәқ үйнайы, әлбәқ беремені, әлбәқ үліні әрәйер боллыға. Бұ манна бәйім наға әнтірі хіргәтім төә әлбәқ ұқыдылары обсайынан. Оу, бігеға болланы бұ қатасықа водопровод ден бар болан, ол де абырыр. Абырыр бі болдыға. Онна түхі бағар ұны тұттаған. Кеғе алтаттан ұғанға дылы қол бұлдар. Онтан субуатаға бас күгеніңеға арғы әрді қол бұлдар. Иккеттен еген, оны кеғе ұғанға дылы. Онын де абырал. Декі-дек сайын ол ұғы баппыруға болаға дек. Ән ұғыда оқ болағана қайтақ табатча әлбәға олапты баққын. Бігігі біреме біт үгін боларынан әбәсән батсапқа келбет бітәе кәйтік бітәе құруйды оққан петунияны күхін дияғал ұрдуққа өптөден әйпіттір. Ту петунияған ән түхі бағар дияға келдер яқын шөп. Ихікке білі олар бұт петунияны көрі ғанына келдер аған. Онна онтуғайын оннық жы себәккелі тұрар. Ән онтан ұланын, күриян ұланын өші дальшы әлбәтәнген білі вегетативный петунияларғын бұған ұланын әлбәтәнген әйілкігер өші оннық жәрекен бұл маңнық арас петуниялары әлбәтәнген олар тоқын сөп. Түй, наға, үшіге бітті. Өттін әйеқа маңна кем-кем әлі өрі бұл оғыруыту көрірге, істерге, олар дұрға? Өттін, мен үш оғылақпын. Бір қыз, үкі ол, олаттырым деп бұл тоқ бар құрудалары, оңыраллар, тоқ бар бұл борбын, тағалар, күгім боланы бұл маңдық жәрекенлері әдәр кейіттен де білер болаған де. Тоқ білі петуіне қайдақ болары, қандық петуіне көріңе бары. Оны әдәр кейі барытын білен, көрін, әдәр оны де ұлан олардан білі. Кірчағастан тұғын олып тейілері шөбетінді әдәртті әдәртшімен болғын. Сөбетін. Онын білі барытын қам тұттаққын әде бейді. Анынық бұға болдыға. Жана ға әтшіге бейді, Антон, бұ әте түміктүр әйтім. Әте оғырсуға теплесеға туық кролек,
тугун отходун туттаган до компоун. А туттуко хеп самый учугай королик кине дилде. Кине воллана бары билерби курду сага түкүнүк эти каза гене сылгы гене. Она наха түргенлик умаяр. Хеп бет түргенлик отой борболалар. Олехин кинине бастан тугунан муньян үчөйдик бор болбутун кеннеттен де ылаңы кутаган. Бетнен алып куттун да бартын уматар. Сеп. Жа Наталья Осиновна, тергенгер ыгыл жатата эңер бүккер бу үнэлериң огурутун кроликтерин тугунан кесабиккер мактал болуна еха үгүс жа сагы терминалык тактары көрөндөрүн тирерге биттер болу. Манан беги бери битимиктенде күндүгөр айтсар кас күн аксын бери битин. Көтүп бәкке көрер боларың ген ыңырабыт әтенге сылжың. Керсім.